Au cœur d'un royaume ancien s'étendait une forêt dense et presque vierge que l'on appelait la forêt dansante. Nul ne savait pourquoi les arbres murmuraient sans cesse, ni pourquoi le sol vibrait comme s'il respirait. À la tombée du jour, les troncs semblaient se pencher, les feuilles frémir. On disait surtout que la forêt était hantée, vivante et jalouse de ses secrets. Dans cette forêt vivait une jeune fille, orpheline de père et de mère, recueillie par la forêt elle-même. Elle avait grandi dans une simple case de bois et de feuilles, nourrie par la chasse, les fruits sauvages et une protection invisible mais constante. Elle ne connaissait ni lois humaines ni villes, seulement le rythme des saisons, le langage des animaux et la présence silencieuse des esprits anciens. La jeune fille était d'une beauté irréelle, façonnée par la nature. De longs cheveux sombres coulaient comme une cascade nocturne. Sa silhouette était harmonieuse et libre. On disait qu'elle était la plus belle du royaume, bien que nul n'osât soutenir son regard sans en être troublé. Parfois, elle s'aventurait à la lisière de la forêt. Là, les hommes la voyaient et leur cœur s'embrasait. Fascinés, ils oubliaient foyer et promesses. Les femmes la craignaient et la jalousaient, car nul ne résistait à son appel silencieux. Alors le royaume lança des défis. Des guerriers, des chasseurs, des princes tentèrent de pénétrer la forêt pour la capturer. Mais la forêt se défendait. Félins d'ombre aux yeux ardents, serpents géants, oiseaux aux cris d'orage surgissaient. Certains hommes ne revinrent jamais. D'autres rentrèrent brisés, le regard hanté. La fille, elle, ne comprenait pas cette convoitise. Elle n'appartenait ni aux hommes, ni au royaume. Elle appartenait à la forêt, et la forêt la protégeait. Car certains trésors ne sont pas faits pour être possédés, mais seulement contemplés de loin.